Dikala watée geuatô lé Allah lé geutem han maut, han tatem. Ha, nyang ka geuatô lam agama han tatem ikuti. Nyan, maka geutanyoe kadang-kadang deungon buet geutanyoe nyan akan jeuet keu seungsara bagi droe teusendiri. Ha, kan? Ha, karena Allah setiap menciptakan geutanyoe, nyoe na geupeugét aturan untuk udeb geutanyoe. Ya? Nyan, bék ilée geutanyoe, bék ilée Allah. Ha? Nyan, meu manusia, meu awak Jepang mantong. Awak Jepang mantong watée peugét Honda. Ataupun watée peugét moto. Nyan ipeuteubiet buku. Buku aturan cara pakai moto. Ha, aturan cara pakai kendaraan, aturan cara pakai kapai. Ha, meunyoe han tatem turuti lagée nyang ituléh lam buku, ya silakan. Tapi watée rusak, cepat rusak, cepat bahkan hancô, nyan bék salah jih enteuk. Ha, kan? Ha, nyan padahai manusia. Ha, tapi mi Allah, ha, nyang ciptakan geutanyoe, Allah leubeh teupeue. Nyan, maka aturan-aturan untuk udeb, kiban nyang layak badan geutanyoe, kiban nyang gét bagi badan geutanyoe, Allah leubeh teupeue. Maka neuatô mamandum dalam Al-Qur'an. Han seb ngon Al-Qur'an, ha, kon han seb Al-Qur'an. Ha, yaitu Al-Qur'an nyan ditafsirkan dengan hadis. Nyan, ya. Ha, kemudian na ijma ulama. Kemudian na kias, na perbandingan. Ha? Nah, ya. Jadi mamandum seluruh aturan-aturan udeb mamandum ka geuatô lam agama. Nah, jadi geutanyoe sebenarnya hana peugah-peugah undang-undang laén tadi. Eh? Nyoe tatem ceureuta seb ngon undang-undang nyang ka geuatô lam agama, nyan ka sempurna. Ya. Ha, bahkan karena Allah leubeh teupeue tentang kehidupan geutanyoe, kiban nyang gét bagi geutanyoe, dan leubeh geuteupeue juga tentang hal keadaan geutanyoe pajan masa udeb. Ya. Lagi aturan syariat nyang geupeutrön keupada nabi-nabi nyang awai hana saban ngon syariat nyang geupeutrön keupada nabi-nabi nyang dudoe. Ha? Ha, syariat Nabi Muhammad, ha? Nyan, ha? Nyan dimensoh syariat-syariat nabi nyang laén. Nyan, walaupun enteuk kadang-kadang na persamaan, tapi deungon cara huköm ilée, huköm syariat nabi-nabi nyang awai mensoh bateue. Wat na syariat Nabi Muhammad. Ya, kan? Jadi, arti jih, geutanyoe udeb lam masa akhé zaman, yaitu umat Nabi Muhammad, ya, syariat nyang ka lheueh geuatô nyoe nyang lam Al-Qur'an, lam hadis, ya, kan? Nyan kheueh nyang tajalankan dan nyan nyang sesuai dengan perkembangan masa. Nyan, kan? Nyan. Ka. Ka. Jadi nyan. Adapun tertawa yang dimurka Allah. Jadi tertawa yang diizin bahkan lebih pahala, yaitu lé tanyoe tasenyumkan terhadap saudara teuh dengan sukacita, dengan senang hati. Dan adapun tertawa yang dimurka Allah Taala atasnya, maka yaitu tertawa daripada perkataan seorang yang berkata-kata dengan kalimah yang fasidah, supaya tertawa ia, nah, atau tertawa orang lain, maka yaitu menggugurkan dia ke dalam neraka Jahanam 70 tahun. Sigoe peugah awak, tujuan untuk ngat ikhém gob, nyan kan? Meunyoe meunurot geupeugah inoe, nyan geutiek geutanyoe lam neuraka seulama 70 thon. 70 thon nyoe pih kon 70 thon bandingan deungon thon donya, ya. Ha, karena siuroe meunyoe meunurot saboh riwayat, siuroe umu donya 50 thon, ha, umu, betul? Siuroe umu akhirat 50 thon umu donya. Ya, ya. Jadi kali jih keudroe. Ya, ya. Nah, jadi sigoe geutanyoe peugah awak, tapeugah lucu, ha, bak apakah haba teuh nyang tujuan mutlak untuk ngat ikhém gob? Ya, ngat ikhém gob. Nyan geutiek geutanyoe lam neuraka seulama 70 thon. Nah, jadi, khém kareuna taundang gob ngat ipeugah lucu. Ha, kan? Nah, dalam nyan, keupat-pat nyang na lucu ka pakat-pakat khém laju. Ya, nyan khém-khém nyang model lagée nyan kheueh nyang hana geuizinkan lam agama. Ha, maka arti jih, lé geutanyoe taundang gob untuk peugah lucu, ureuëng peugah lucu, Nyoe geutiek lam neuraka, ureuëng nyang undang pih lagée nyan cit nyang lé. Ya. Karena, kan? Soe mantong nyang tulông ateueh buet maksiat, maka jihnyan teumasok syarik ureuëng nyang buet maksiat tersebut. Ha, kan? Hai nyoe, lagée nyoe nyang geupeugah, kan? Nyan, lagée nyoe nyang geupeugah ilée. Ha, kan? Ha, man hana cit lagée tapeugah baroe nyan, kon geupeugah lucu. Memang kon tujuan peugah lucu, cuman cit lucu droe bak peugah-peugah. Ha? Bak tapeugah huköm, keubeutulan huköm nyan keunong ateueh gob, ya. Ha, memang cit bak paih teumpat droe keunong. Ha, kan? Ka takhém. Ha, jadi kon takhém memang untuk karena memang woe. Ya, kan? Tapi takhém watée karena memang watée tabayangkan keu keujadian lagée geupeugah nyan, takhém teuh. Ya, kan? Nyan ban. Jadi soe mantong tertawa dengan perkataan sidroe ureuëng nyang ikheun deungon haba nyang paset, supaya ngat ikhém gob, maka geupeureuet jihnyan lam neuraka, yaitu 70 thon. Aha, ya. Jadi hana, artinya hana peue jak lop-lop lé geutanyoe untuk ta HP mita lawak-lawak. Ha, ya. Nah, ya. Nyan ka. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Man katsura dhahkuh, katsura khat'uh." Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Barang siapa banyak tertawa-tawanya, banyaklah tersalahnya." Rot saban lagée tutoe cit. Ha? Meunyoe likot tutoe, "Man katsura kalamuh, katsura khat'uh." Soe mantong nyang le peugah haba, le salah. Nyoe meunan cit. Soe mantong le khém, nyoe le salah. Ya, ya. Dan kata Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, "Barang siapa banyak tertawa-tawanya, sedikit hebatnya pada manusia." Ya, ha? Ha, kheun Sayyidina Umar, soe nyang le khém, nyan igob hana dihoreumat nyoe. Hai teugan teuh. Ya, kan? Gadoh geuhing-hing nyan. Bakai kheun dipulok, gadoh hing tapi. Ya, padahai nayum ruam nyang ka ikheun lagée nyan. Ya. Dan barang siapa banyak bergurau-gurau, ha, diringan orang dengan dia, ha, dan barang siapa banyak bergurau-gurau, diringan orang akan dia. Ya. Nyan soe mantong nyang le peugah awak, ha, nyan jih nyan dianggap hina. Ha, hana yuem. Ha, hana yuem. Ureuëng nyang memang le peugah awak. Ha, kan? Hai teuh hana yuem, ha, watée jih nyan peugah awak, gob nanti peugah awak hana yuem yue, ha? Dihoreumat hana ada nyang le. Ya. Nah, karena ka biasa ada peugah awak, ya. Nyan, gob meunan cit, peugah awak di tanyoe cit. Puta nyang awak. Ha? Pukeu awak, pukeu punggong dan lain sebagainya, ha? Ha, lidah keudroe. Ha, kan? Nah, jadi nyan tergantung dia, mudah nyan, rot marwah, ha? Rot martabat. Nyan memang geutanyoe nyang memang le khém hana meuucap. Dan barang siapa membanyakkan daripada suatu, ha, dan barang siapa membaikkan, ha, oke, membanyakkan daripada sesuatu dan diketahui orang dengan dia, dan barang siapa banyak perkataan, banyaklah tersalahnya. Dan barang siapa banyak tersalahnya, sedikit malunya. Ha? Meunyoe ureuëng ka le salah, nyan ka dit malée geuh. Ya. Nyan, meunyoe ureuëng ka sering peubuet salah, nyan lambat laun geuh nyan, ha, ka kureueng iduek peunyakét malée. Ha, sabab ka biasa geupeubuet salah. Ya. Ha, ka biasa geupeubuet salah. Ha, jadi, ya, hana jeuet keu malée lé. Ya. Nyoe bak surah bi ureuëng-ureuëng biasa geuteundeuk. Ha? Nyata adak sigoe-goe keu ya tuan, keu lagée biasa. Ha? Nah, kan? Jadi watée tu geunteuk hana peurih, pari, ha? Nyan prak aju pai nyang galak, nyan tu ikeu-ikeu tuan geuyue. Hana malée lé watée teukalon, geutha gura teungku nyan, kan? Ikeu-ikeu tuan geuyue tu geunteuk. Igob nyan teubiet ikeu tuan nyan sithong ranjang di woe rumoh nyan lé, kan? Nyan hana ka biasa. Akal, karena ka biasa lagée nyan, kan? Karena al-lazimu kal tabi'ah. Peue nyang ka lazim nyan ka meunan mangat. Ha, kan? Ha, dan barang siapa sedikit malunya, sedikit waraknya. Meunyoe ka dit malée, nyoe ka geutanyoe ka dit wara. Arti jih lé geutanyoe memang harôh lé tajaga buet nyang hareuem. Óh watée lé geutanyoe ka gadôh peunyakét malée. Ya, nyan watée ka gadôh peunyakét malée, ya, nyan ka gadôh wara. Ya. Nyang keujeuet takalon nyan, nyoe daerah-daerah atau ngon pasi bacut. Bagian-bagian teumeunak ka biasa. Ha, kan? Ié beungoh nyoe keu ureueng nyoe, kan? Ya, kan? Ya. Ha, bahkan kadang memang ka biasa lagée nyan. Ha. Ka biasa lagée nyan, jadi han jeuet keu malée lé. Padahai meunyoe haba nyan tanyoe cukup, meunyoe teubiet bak lidah geutanyoe cukup malée di tanyoe. Kan? Ha, tapi meunyoe bagi nyan han jeuet keu malée lé. Kan? Nyan, nyang geuteumeunak keu ureueng nyan kana ka biasa, kan? Nyan sigoe-goe dak ikeu aneuk lagée nyan dak ju. Ha? Bahkan kana ka biasa. Ha? Meunyoe tanyoe bèk ilée tanak kheun lagée nyan mudah deungoe pih han teujeuet. Ha? Tapi nyan, ha? Meunan aju. Ha? Kalon ju keudroe. Ha, deungoe aju ureueng nyang ka biasa lagée nyan, kan? Ti hana iduek malée aju lé. Ha? Nah, kan? Nyan bahagian, dan meunyoe bahasa, oh, ma, pap, maka biasa ya juga. Ha, kan? Ha, tanyoe han teujeuet praktek. Ha, kan? Ha. Ka. Dan barang siapa sedikit waraknya, matilah hatinya. Meunyoe teukeudi ka dit teukeudi warak, hana lé tajaga droe teuh, hana lé tajaga toh nyang hareuem, toh nyang meukruh, toh nyang syubhat, ha? Nah, nyan lé geutanyoe lambat laun, yaitu ujong-ujong batat até. Ha? Meunyoe ka batat até, nyan khatamallahu ala qulubihim. Ya. Nah, bisa-bisa kadang-kadang geutôb até nyan. Sehingga watée ka geutôb até, keubaikan han itamong lé. Ha? Keubaikan han itamong lé. Ha. Ha? Karena até nyoe adalah merupakan raja. Idza saluha, saluha jasadul kullu. Wa idza fasada, fasadal jasadu kullu. Bila gét até, maka gétlah seluruh badan. Bila brok até, broklah seluruh badan. Sementara até geutanyoe sika brok, ya, han iteurimong lé keubaikan. Adak kiban tho mantong nyang binasa, hana pun binasa lé ukur nyan. Ya. Nyan, ha? Ha, jadi memang até ka batat, ya? Até ka meukrak, até ka meugeuratan. Ha, kan? Han tajam lé, han iteurimong lé ata keubaikan-keubaikan. Ya? Ha. Jadi le that-that efek yang membawaki kepada batat até. Nyang ka tateumeung inoe berarti le, yaitu wab le, le khém. Nyan le khém, idéh likot le éh, teumasok le peugah haba, dan teumasok pada umum jih yaitu le peubuet dosa. Nyan, karena saboh dosa nyang tapeubuet nyoe, ha, lagée tatetep noda, saboh noda, ha, saboh ata kuto bak até tanyoe. Ha, teuma padit siuroe, padit boh tapeubuet dosa meunurot nyan laju, yaitu iduek kuta kuto bak até, kuto, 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 kuto meukrak. Ha, óh watée ka meukrak, ka meugeuratan, nyan hana peuet lé, ya. Nyan han ék uet lé. Nyan, kan? Jadi tanak pasoe ata nyang gét, han iteurimong lé, teutap kuto cit. Ha? Ha, watée ka iduek lam até nyan ka kuto. Ha, teuma lagée meuseujid lagée peue, tima ka meugeuratan, ha, ataupun rong ka meugeuratan, taboh ié. Ié nyan meugeuratan. Ha, kan? Meunan cit até, meunyoe até ka kuto, ata-ata gét jeuet keu brok. Ha, kan? Watée teupeugah ata gét nyan, ilop-ilop lah até ata gét, tapi golah ata gét nyan. Ya, kan? Ha, geumanfaatkan untuk demi donya. Ya, kan? Demi donya. Ya, teupeugah meuseujid nyoe, keulebihan geutanyoe meuseujid berzikir, pulan, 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 ya. Dan sigoe taberzikir geutanyoe dihormat lé ureueng, geubri pahala lé Allah. Nyan jih nyang pike keu dihormat lé ureueng sagai. Ha, nyoe tujuan zikir, tujuan beuratéb ngat iseugan lé ureueng, ngat iseukheun lé ureueng teungku, ngat iseukheun lé ureueng sufi. Jadi, adak teukeudi geusok pakaian-pakaian untuk nyang gét-gét kon lé tujuan untuk akhirat. Ka tujuan untuk donya. Jadi, adak rhot ata keubaikan lam até, ata keubaikan nyan golah jeuet keu keubrukan. Jadi, hi sang-sang gét, padahai hakikat jih, karena até teuseubut brok, maka jeuetlah brok. Ha, kan? Ha, adak teukeudi geumeuseudeukah kon lé lillah, peubuet ibadat kon lé lillah, tapi mamandum linnas. Ha? Riya. Ha, mamandum untuk memperlihatkan kepada manusia, manusia. Hana lé karena Allah. Walaupun lam seumayang na usalli fardhadh dhuhri arba'a raka'atin adaan lillahi ta'ala. Tapi bak lidah sagai. Bak até hana. Eh? Ha, bak até meumandum linnas kadang-kadang. Ya, kan? Nah, sehingga watée tapeubuet ibadat lé geutanyoe beda. Meunyoe ikeue ureuëng ngon hana ureuëng. Meunyoe hana ureuëng, kadang-kadang lé geutanyoe tateujeuet peubuet seumayang nyan ngon bajée, kadang-kadang mubajée han teuh. Ha? Nyan asai ka teutup pusat pike tanyoe, antara nyan ngon teuôt, antara pusat ngon teuôt, ka meumada tanyoe. Nyan tadiek-diek teuh, ya, kemudian bahô-bahô teuh luwa. Padahai, bék ilée geutanyoe tahadap ngon Allah, meupat ceumat hana teujeuet hadap lagée nyan. Tapi trok ngon Allah karena memang hana ikalon lé ureuëng. Ha? Ka tateujeuet. Jadi, trok karena memang geutanyoe adat geutanyoe pakai pakaian lengkap, aurat, trok linnas, bukan lillah. Pakon? Karena efek jih karena ka batat até. Ha, kan? Nyan, batat até. Maka oleh karena lé geutanyoe pakai tajaga até nyoe bék sampai batat. Kiban cara? Nyan keuh lagée nyan. Ha, di antara jih lagée geupeugah inoe, bék that le khém. Hana peucap ka khém. Ha, bék le that peugah haba. Dan juga bék le that pajoh ata-ata hareuem. Ha? Ha, meunan cit ata-ata syubhat, ata hana jeulaih. Ha? Seulama ék tahindar, tahindar. Ha, ha? Ha. Bahkan, meunyoe nyang geukheun ureuëng wara adalah ureuëng nyang cok ata nyang haleue, Nyan, kan? Boh, pinah ata nyang hareuem dan ata syubhat. Nyan wara. Tapi meunyoe zuhud, nyan di ateueh wara. Meunyoe ureuëng zuhud, ureuëng nyang cok ata nyang haleue dan ubé kada hajat. Leubeh bak nyan, ha, seudeukah. Ha? Ha, geuseudeukah. Dah hana teugan-teugan seudeukah. Ya. Ha, lagée nyang geupeubuet lé Saidina Umar, nyang geupeubuet lé Saidina Abu Bakar dan lain-lain sebagainya, nyang geupeubuet lé ureuëng sufi, ya. Ya, ban. Ya. Nah, jadi arti jih peungaroh bak até. Jadi meunyoe até geutanyoe ka seulalu batat, seulalu lé geutanyoe tapeubuet-buet nyang jeuet keu batat até, ya kan? Nyoe susah eunteuk geutanyoe untuk tapeulop keubaikan. Bék ilée gob peulop, meudroe tapeulop hai. Kan? Tanyoe na reuncana kadang-kadang untuk peubuet keubaikan, tapi ilawan ngon até tanyoe. Beurlawanan ngon até. Takrah até, keuban sira beu-ék lom peubuet keubaikan, teutap han ék. Pakon? Kareuna até geutanyoe han sisuai. Pakon han sisuai? Kareuna até ka batat. Ha? Ha, kareuna até ka batat. Keuban sira teuma? Nyang keuh di antara jih yaitu taqlilul haram. Jeuet buet nyang hareuem. Nyan, nyan untuk tapeuubat até. Ha, kan? Serta lé geutanyoe tapeuubat peunyakét-peunyakét nyang timbul bak até. Peunyakét dengki pakai boh. Peunyakét ghadab, beungéh hana meuucap boh. Ha? Ha, peunyakét riya. Ha, peunyakét sum'ah dan lain-lain sebagai jih nyang meurupakan peunyakét-peunyakét até. Takabur dan lain sebagainya, kan? Nyan tauseuha beuh keudroe teuh. Ha, meunyoe han tabeuh seulama na peunyakét nyan, payah, ya. Ha, payah untuk iteurimong keubaikan. Nyan ban. Ha? Dan barang siapa sedikit waraknya, matilah hatinya, maka memperbuat ia barang sekehendak. Nyan, watée ka maté até, nyan tapeubuetlah kiban nyang takeuheundak keudroe teuh. Nyan, takeuheundak keudroe teuh. Nyan, arti jih sigala buet-buet geutanyoe kareuna hawa. Kareuna hawa nafsu. Ha, ya, hawa nafsu. Nah, meunyoe teukeudi lé geutanyoe tapeubuet-buet kareuna hawa nafsu, nyoe mamandum adalah peukara jih efek jih adalah keuburukan. Ya? Karena yang namanya nafsu, an-nafsu katifli. Nafsu nyoe lagée aneuk miet. Nafsu nyoe, jih nyoe, meunyoe memang tingkat pertama adalah nafsu tingkat amarah. Nafsu amarah, amiru bisu. Nafsu yang selalu diperintahkan geutanyoe kepada keburukan. Nyan pada dasar jih nafsu. Meunyoe hana tadidik, meunyoe teukeudi tadidik, kadang-kadang iék nafsu nyoe kepada lawamah. Meunyoe tadidik lom, iék kepada tingkat mutmainnah. Tadidik lom, iék kepada tingkat nafsu-nafsu yang memang kadang-kadang geubernafsu oleh ureuëng-ureuëng saleh, ha, oleh ureuëng-ureuëng sufi, bahkan aulia-aulia Allah. Ha, kan? Ha, meunyoe geutanyoe, ha, nafsu yang memang geutanyoe hantom pernah lé geutanyoe, ha, tapeubuet keubaikan, Nyan nafsu nyang hidup bak geutanyoe nafsu amarah. Nafsu nyang seulalu iatô geutanyoe untuk peubuet keuburukan. Nyan, maka geutanyoe meunjadilah geukheun budak nafsu. Ya, budak nafsu. Geutanyoe ureuëng nyang dipeulamit lé nafsu. Padahai nafsu nyoe jih nyang seubeuna jih pakai taatô. Ya, nyan. Karena nafsu nyoe ibarat lagée aneuëk miet. Arti jih ibarat meunyoe teukeudi kon geutanyoe nyang mat taloe idong jih, nyan teutap akan ibahu geutanyoe lam parék. Ha? Ha, tapi meunyoe teukeudi ka ék takeundali nafsu, yaitu deungon cara taloe idong, ha, meunyoe bak surah guda, tanyoe nyang mat, nyan jeuet tabahu keudroe teuh. Ho nyang dikeuheundak lé akai geutanyoe. Ha, kan? Ha, ban. Ka. Seperti kata setengah mereka, "Idza lam takhsya aqibatal layali, wa lam tastahi fasna' ma tasya." Apabila tiada engkau takut akan kesudahan segala malam, ha, dan tiada malu engkau, maka perbuat olehmu akan barang yang engkau kehendaki. Ya. Nyan, meunyoe hana lé malée, nyan memang lé geutanyoe teutap roh tapeubuet-buet nyang takeuheundak keudroe teuh. Ya, kan? Ha, hana lé malée, pat idup malée teuma. Ya. Nyan, watée hana lé malée, lé geutanyoe dumpeue-dumpeue aju. Ha? Ikeue Allah hana malée teuh lé. Apalagi ikeue manusia. Ha? Nyan, padahai geutanyoe, geurak-geurik geutanyoe 24 jeuem seulalu geupantau. Ha? Na malaikat nyang jiawasi geutanyoe, malaikat malam. Na nyang awasi geutanyoe malaikat uroe. Di samping na malaikat Rakib dan Atid. Ya. Jadi malaikat selalu meugantoe-gantoe, yaitu geupantau buet keuhidupan geutanyoe. Tapi karena geutanyoe hana malée, hana teuingat lé keunan. Ya. Ha, hana teuingat lé keunan. Ya. Ha, watée tapeubuet maksiet lé geutanyoe, watée takalon hana ureuëng, sang-sang ka tika hana ureuëng. Ha, peubuet laju kiban galak. Ya, kan? Nyan, padahai ho mantong nyang tajak, pat mantong nyang taduek, nyoe geutanyoe mamandum selalu berada dalam qabdah Allah. Ha, kan? Mamandum Allah neuteupeue dan neupantau, na neukirém malaikat keupada geutanyoe untuk pantau buet geutanyoe. Ha, ha? Ha, han leupah, han leupah geutanyoe. Ha, ha? Ha, ka. Dan kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, "Takut olehmu daripada bahwa engkau sebut-sebut akan perkataan yang mentertawa-tawakan orang. Dan jikalau engkau menghikayatkan perkataan orang lain sekalipun." Ha? Lé geutanyoe teuingat teuh lucu gob. Nah, jadi watée teuingat lucu gob, lé geutanyoe reuncana juga ba lucu gob nyan ngat ikhém gob. Nyan teumasok cit geuyue hindar. Apalagi geutanyoe sendiri nyang ciptakan lucu. Jadi meulucu gob mantong tahikayah, tahikayah lucu gob tujuan untuk ikhém gob, nyan oleh Saidina Ali geupeugah geuyue yo, beuyo teuh nyan. Apalagi meunyoe lucu nyang tapeugah keudroe teuh. Nyan ban, ya. Nyan. Ka, wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Man kasura dhahkuhu yastakhiffu bihin nas, yastakhiffu bihin nas." Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Barang siapa banyak tertawa, niscaya meringankan dia oleh manusia." Hana yum. Nah, dianggap enteng geutanyoe. Ha? Hana yum. Meunyoe ureuëng nyang memang le khém. Ha, dan riwayat daripada Muawiyah bin Haidah dan isnad yang kuat, "Wailun bagi mereka yang berkhabar-khabar, maka mendusta ia pada pekhabarannya, supaya tertawa-tawa dengan dia oleh kaum. Wailun baginya, wailun bagi yang diulang-ulangkan dia, memberi ketahui dengan sangat besar kebinasaan." Nyoe wailun nyoe, nyoe neuraka wailun, mudah-mudahan, ya. Nyan, ureuëng nyang memang tujuan cit peugah atai hana. Ha? Istilah jih ciptakan cerita dongeng. Nyang cerita dongeng untuk keulecu. Ha, ya. Ya. Jadi nyoe nyang geupeugah lam kitab nyoe. Teuma teuseurah droe di tanyoe, kan? Kan? Peue keu tatamai ataupun hana. Nyoe nyang tadi tapeugah kan, nyoe kan kitab ureuëng sufi, kan? Ha, kitab ureuëng sufi. Ha, teuma walaupun lé geutanyoe han ék tapeugah lagée geuh nyan, nyoe bék meuleupah-leupah that, kan? Ya. Nah, hai kadang pike lé geutanyoe, meunyoe teukeudi nyan berarti hana takhém biôh. Kon, nyang bék meulampaui that, ya, nyang meulampaui that. Ya, ha? Ha, tapi kiban cit, nyoe cit ka takhém, yaitu seunyum. Ha, sabab meunyoe ureuëng sufi nyoe pakon han geutem khém, nyang na geuseunyum nyan kan memang nyan teuingat keu peue? Seulalu teuingat keu akhirat. Wah, ha? Ha, seulalu teuingat keu Allah. Jadi hana jalan untuk khém. Ha? Ha, nyan keuh jeuet lagée cerita-cerita nyang ka lheueh tapeugah. Ha? Nyan, Ibrahim bin Adham, ya, watée lheueh geuseumayang, hantom peureunah lé geuh nyan gak duek bak teras, gak peugah-peugah haba ngon, hana. Ha? Ha, sehingga bak sidroe jitegur lé ngon, "Wahai Ibrahim bin Adham, pakon kamoe kalon droeneuh meunan neuseumayang, neucok silop langsong neumeurangkat? Pakon han taduek-duek inoe bak teras?" Ha, tapeugah keu bék, bék tapeugah haba-haba bom. Tapeugah ata nyang gak mantong. Ya, neujaweueb lé Ibrahim bin Adham. Ya. Oh, meunan. Ya. Ulôn tuan meutem duek ngon awak droeneuh. Lôn tem duek ngon awak droeneuh peugah-peugah haba, tapi deungon catatan, bila ka lôn teupeue ilée, nyang meutuléh antara neuraka ngon syeuruga, peu kheueh lôn lam pintoe neuraka ataupun bak pintoe syeuruga meutuléh. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, bila seandai jih ka lôn teupeue, óh watée seukreuet, óh watée lôn na doa, óh watée lôn geucabot nyawöng, peue lam keuadaan seulamat iman ataupun lam keuadaan su'ul khatimah, lam keuadaan teucabot iman. Seandai jih nyan ka lôn teupeue lôn, maka lôn akan lôn duek-duek dan akan lôn peugah-peugah haba. Bila peureulée lagée haba bunoe, takhém-khém. Tapi seulama hana lôn teupeue nyan, nyoe hana watée. Hana watée untuk jak peugah-peugah haba, peue-peue cakra. Apalagi untuk khém-khém. Pakon? Karena selalu geuingat. Selalu teuingat-ingat geuh kepada penutupan hayat. Selalu teuingat keu peue kheueh geuhnyan meutuléh bak pintoe neuraka ataupun pintoe syeuruga. Maka oleh karena hana teupeue, maka tugaih inoe lam donya peue? Imtisalul awamirillah wajtinabu nawahihi. Nyan. Jadi nyan ban peue? Ureuëng sufi, ya. Nyan. Jadi selalu geuingat kepada donya. Kepada akhirat. Sebab meunyoe geutanyoe kiban. Ha, geutanyoe mantong ét kun fid dunya. Ha, kan? Kun fid dunya ka'annaka, ha, ta'isyul abada wa kun fil akhirah ka'annaka tamutul ghada. Beuna mantong lé gata, óh watée beurada lam buet donya, takheun laju, watée meukat. Ha? Ha, watée meukat, nyan fokus kepada meukat tersebut. Jadi seolah-olah hana maté dia. Ha, kan? Memang pakai tafokus. Ha. Adapun óh watée geutanyoe di akhirat, óh watée taibadat, óh watée taseumayang, óh watée tabeuzikir, óh watée tabuet ibadat laén, nyan fokus keu ibadat cit. Seolah-olah geutanyoe singoh akan maté, ataupun seolah-olah saat teuk geutanyoe akan maté. Sehingga lé geutanyoe khusyuk, sehingga lé geutanyoe beutôi-beutôi, taingat seolah-olah geutanyoe takalon Allah. Ha? Fa illam tarahu, ha, ya, bila lé geutanyoe memang cit hana takalon Allah, ha, fa innahu yaraka. Allah selalu neukalon gata. Ya, ban. Wallahu a'lam bishawab. Nanti hana sama dia.